Malawi Today. President Mutharika wati udindo wa nduna za boma komanso wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kamzingeni Chihana ndi kutumikira Amalawi osati kuchita ndale. Boma lasankha a Arthur Chipenda kuti agwirizire udindo wa mkulu wa bungwe la MBC. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers ikumana ndi Mafco mu mpikisano wa TNM pomwe ikufuna kufananitsa mapointi ndi timu ya Bullets. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati udindo wa nduna za boma komanso wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kamzingeni Chihana ndi kutumikira Amalawi osati ndale. Profesa Mutharika alankhula izi ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre pamwambo olumbiritsa nduna ziwiri zatsopano komanso wachiwiri wina kwa mtsogoleri a Enoch Chihana. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili lomwe akuwerenga Simeon Boyce. Kumwambowu kunali akuluakulu a boma, atsogoleri a zipani, mafumu, a mipingo ndi anthu osiyanasiyana. Polankhula pamwambowu, President Mutharika walangiza atsogoleri atsopanowa kuti udindo omwe apatsidwa ndi ntchito yotumikira anthu osati mwayi okhala ndi ulemu kapena phindu la umwini. Presidentiyu wati Amalawi akufuna boma logwira ntchito osati lomangoyankhula. I've appointed you all with one purpose: to help us to rebuild this country and to add value to this country, aspects of our economy. We are not going there kudyera ku nthawi yafika tsopano yodyera nthawi yathu yafika ayi zimeneja nzakale zatha zimenezo zodyera zatha zimenezo. This time you are going there to work for the people and produce profits for this country. So go in there understanding that if I find I'll be requiring one-page reports every month, as I did before, from every minister, one page of what you have done in the previous month. And it better be clear, concrete, supported by facts. If anybody is unable to perform, they'll be out and other people will be brought in. Padakali pano, Profesa Mutharika wati kusankhidwa kwa a Enoch Kamzingeni Chihana ndi chitsimikizo cha chilimbikitso cha umodzi pakati pa Amalawi. The creation of the second vice president will enable us to add more personnel to the presidency and also provides unity, especially with our friends in the north. But we have our friends in the north also in the presidency, and I think that's very, very important that everyone in this country should feel that they are participating in this country. That's what I want to do. President Mutharika anasankha a Enoch Kamzingeni Chihana kukhala wachiwiri wina wa president wa dziko lino pa 5 October 2025, pomwe a George Partridge anawasankha kukhala nduna ya mafakitale, malonda, bizinezi ndi zokopa alendo, pomwe a Rosa Fatch Mbilizi anawasankha kukhala nduna ya zaulimi, mthirira ndi chitukuko cha madzi pa 16 October 2025. Mwambowu ndi gawo latsopano la Profesa Arthur Peter Mutharika pamene akufuna kubwezeretsa ntchito zachuma mchimake, kupezeka kwa chakudya komanso mgwirizano. Padakali pano, a Chihana omwe asankhidwa kukhala wachiwiri kwa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino ati Profesa Arthur Peter Mutharika akufunika thandizo lonse lomwe angalandire kuti ntchito yokonzanso dziko lino iyende bwino. Ndi zija zimanena kuti ukusangalala koma at the same time ukudziwa kuti kusangalala kumene kuso tili ndi ntchito titipange. Mnamva president anena kuti honeymoon is over, komanso si boma lopitira kuti tikadye koma ni boma lopita kuti tikagwire ntchito. Ineyo ngati second vice president ndi role yomwe nthawi zambiri president amakuuza chochita malinga ni vision. So pano ndimayendera vision ya president chifukwa amakupanga ni delegate zochita, komanso at the same time makhala advisors a president. Kumpanga advise zina ndi zina, ndi mapanga combine vision yake ndi ma advice amene ampatsa, mwampatsa kuti mugwire ntchito bwinobwino mu office ya president. Zonse timayendera Mulungu. Ichi nchikonzero cha mwini wake Mulungu, andi chifukwa chake timamtamanda tsiku ndi tsiku. Chomwe wakonzera Mulungu kulibe wina angachichotse. Mulungu, mmene ine ndimabadwa, bambo anga amene amabadwa anadziwa kuti azakhala second vice president. Iwo akubereka ine, Mulungu sanadziwa kuti akubereka ni second vice president wina. Nchikonzero cha mwini wake Mulungu. Komanso at the same time Mulungu samadzera mwa anthu ena. Mulungu sanadzera mwa Professor Peter Mutharika. Chipani cha Alliance for Democracy, AFORD, chati kulumbiritsidwa kwa mtsogoleri wake a Enoch Chihana kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi chitsimikizo choti Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu yemwe akufuna kugawa ntchito potukula dziko lino. Mneneri wa chipani cha AFORD, Ane Maluwa, amathirirapo ndemanga pa zomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wachita povomereza kulumbiritsidwa kwa a Chihana. Iwo ati ichi ndi chitsimikizo choti Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu yemwe amasunga pangano, zomwe zikupereka chiyembekezo kuti akwaniritsa zomwe analonjeza Amalawi. Mmawu ake, wachiwiri kwa mkulu wa University of Livingstonia, Associate Professor Timothy Nyasulu, wati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika posankha komanso kulumbiritsa a Enoch Chihana ngati wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino zilimbikitsa umodzi pa ntchito zotukula dziko lino. Mawu amene tawalandira mosangalala kwambiri. Tiwathokoze kwambiri a president kuti aganiza zimenezi, kuti a Enoch Chihana akhale second vice president. Ngati ziko nene kuti zimene wapangazi a president ayika mtundu wa Malawi pamodzi, kumpoto, pakati, kumwera ndi kuvuma, kuti wonsewo akhale pamodzi. Kungoganizira kuti kumpoto kukhale second vice president, apanga chinthu chapamwamba kwambiri, chifukwa mmene tili ndi second vice president kuchokera kumpoto, tili ndi chikhulupiriro kuti azikambirana za chitukuko mdziko muno, azikambirana zo tukula miyoyo ya anthu mdziko muno limodzi. Tayamba kale kuona kuti kuchoka mmene analumbitsira a president, Enoch Chihana akhala ali pafupi ndi abwana, ndiye kuti zambiri apitiriza kumakambirana, kuganiza kuti dziko la Malawi lingapite bwanji patsogolo. Zimene zothandiza kwambiri, andi zimene amanena president kwa Enoch Chihanazo ndi zofunikira. Ndikhulupira kuti a Enoch Chihana atenga mawu amenewo kugwiritsa ntchito moona mtima. Pakadali pano, nduna ya zamafakitale, ntchito zamalonda komanso zokopa alendo, George Partridge, wati ntchito yake yoyamba aonetsetsa kuti boma liyike ndondomeko zabwino zomwe zithandize kukweza chuma cha dziko lino. A Partridge anayankhula ndi mtolankhani wathu Simeon Shumba. Poyambira ndiponena kuti tikonze kuti business environment ikhale bwino, kuti ma business azitha kuchita run, osati kukhala ndi ma road block ambirimbiri. Ngati nthawi inake ndinamva pa ka clip kena kake, ena ake akunena kuti sindimatha kuchita export ngakhale ndinali ndi ma contract chifukwa choti ndimafuna ma license 13, ndi ndinangochita give up. Zimene zija example chabe imodzi. Zinthu ngati zimene zijazo, ma road block ngati amene ndi amene timafuna kuti tiawunikire kuti chifukwa chani tikupanga zimenezozo, kuti ma business athu khangati kuti akuletsedwa, pali road block kuti apange zinthu kapena achite export zinthu. Mmawu ake, nduna ya zaulimi, ulimi othirira komanso chitukuko cha madzi, Roza Fatch Mbilizi, ati nthawi yakwana kuti anthu ayambe kupanga ulimi ngati bizinesi. Ulimi ngati bizinesi ukutanthauza kuti ifeyo kumalawi kunoko tizilima kuti tipeze chuma, osati kulima kuti tizingodya. Koma pamene tili pano ndi pamene titayambire fuka. Monga mukudziwa, timalima kwambiri, koma anthu athu ambiri kulima amalima ndi khasu, sungapite nalo patali. Ndiye tikufuna kuti tipange zinthu mosiyana kwambiri, kuti mwina ma students athu amene ali ku polytechnic atha kupanga tizinthu ting'ono-ting'ono toti anthu athu m'mamidzimu azigwiritsa ntchito, and then ma farms akuluakulu, ma mega farms, osati ang'onoang'ono koma akuluakulu, akhaledi ma mega farms, because once we have 3 5 mega farms, this country will be transformed in terms of food. Kutsatira kulumbiritsidwa kwa a Roza Mbilizi komanso a George Partridge, tsopano ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna ili ndi atsogoleri 7 kuphatikizapo achiwiri a mtsogoleri. Panali madandaulo pamomwe ndondomeko yosankha maudindo ikuyendera, koma mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna zake, a Justin Saidi, ati ndondomeko yosankha maundunawa ndiyofuna nthawi yokwanira poonetsetsa kuti anthu osankhidwawa ndi oyenera. President ali ndi udindo osankha anthu malo osiyanasiyana. Zimakomera iwo nthawi imene afuna kuti anthu asankhe ndipo ayike m'malomo. Mutha kuona mmene a president ayambira kusankha, sakumangosankha muja mwaphuma, koma akasankha anthu ndikuayika, anthunso ambiri ife na Malawi akusangalala nawo kuti akutengadi anthu oyenereka. Maudindo ndi ambiri, tiwapasa president nthawi kuti asankhe moyenereka, chifukwa anthu akuasankhawo ndoti atumikira Malawi. A president sanapasidwe kuti pomatha masiku awasankhani anthu mwakuti mwakuti mwakuti. Choncho tiwapase mpata. Malawi ndi wangu andi tonse tikudziwa kuti anthu ambiri madera onse anayika kuwavotera a president, ndiye kuti a president aja ndi a munthu aliyense muno Mmalawi, chigawo china chilichonse muno Mmalawi. Choncho kuwapasa mpata ndi bwino, asankhe moyenereka, ndipo akasankha motero, taonapo kale kuti posankha asankha posachedwapa, anthu akusangalala nawo kuti akuganiziradi anthu oti ayenereka kugwira ntchitoyo. Choncho tiyeni tipereke mpata. Apurezidenti akasankha, akamaliza zonse, tonse tizadziwa. Mmodzi mwa omwe amalankhulapo pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino, a Mavuto Bamusi, nawonso ayikira kumbuyo mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Peter Mutharika, potenga nthawi yokwanira kusankha nduna za boma komanso maudindo ena, zomwe zikuonetseratu kudzipereka kwa mtsogoleri wa dziko lino posankha anthu omwe athandize pa chitukuko cha dziko lino. Udindo umene a President Professor Arthur Peter Mutharika ali nawo oyendesa dziko lino ndi udindo waukulu kwambiri, makamakanso ntchito yosankha anthu ena kuti agwire nawo ntchito, kaya ndi kumaunduna, kaya ndi maofesi ena osiyanasiyana aboma. Ndi ntchito yosankha anthu ameneyi, mwina tamvadi ena akumanena kuti a president akuchedwa kapena zikutenga nthawi, koma ndimafuna tiunikire motere kuti kusankha anthu oyenerera kuti agwire ntchito zimenezi si chinthu chongochita tsiku limodzi kapena kwa kanthawi kochepa. Mapeto ake ndi zija timamvano anthunso kudandaula kuti mwayika maudindowa anthu osayenerera. Zimachitika chifukwa chokuti mwina presidentiyo anakhala ngati kuti wakakamizidwa kapena wangochita zinthu wongofuna kuti akwaniritse kusankha anthuwa mukanthawi kochepa. Ndi zimenezo zingaonongeka kayendesedwe kaboma. Dzikoli likuchokera mu nthawi zaka 5 zimene dziko linaonongeka kwambiri kumbali ya zachuma, kumbali ya zachitukuko, zinthu zambiri, nkhani ya ziphuphu zinaonongeka ndithu, kotero kuti akuyenera kuti a President Professor Arthur Peter Mutharika atenge nthawi yawo ndi kufufuza bwinobwino anthu oyenerera okuti agwire ntchito zimenezi. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kuti boma lake likhazikitsa thumba lapadera la Sovereign Wealth Fund pa Chingelezi kuti lithandize kuteteza phindu lomwe dziko lino limapanga kuchokera ku ntchito za migodi komanso kuti Amalawi apindule. President Mutharika wayankhula izi ku nyumba ya boma ya Sanjika pamwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino, Enoch Chihana, ndi nduna zina zatsopano. Charles Chindongo walemba ripoti ili. I, I, Enoch Kamzingen Chihana, do solemnly swear do solemnly swear that I will Poyankhula pamwambowu, President Professor Arthur Peter Mutharika anati dziko la Malawi lili ndi miyala ya mtengo wapatali yokwanira yomwe ingathandize pa chitukuko cha dziko lino. President Mutharika anatchulapo graphite komanso rutile ngati zitsanzo za miyala ya mtengo wapatali zomwe zili ndi kuthekera kobweretsa ndalama pafupifupi $500 million pa chaka. I was talking to a bunch of Australians. They're telling that the minerals at Kangankunde in Balaka have a lifetime of 100 years. And the minerals at graphite and rutile at Kasiya have a lifetime of 40 to 60 years. Only that those two together, if we mine and manufacture them here, would be making over $500 million a year, enough to establish a fund, a sovereign fund, to fund this country. President Mutharika wati pasapezeke munthu wina aliyense akutumiza ku maiko akunja miyala ya mtengo wapatali yomwe sinakonzedwe. I want us to go into manufacturing, and therefore, I don't want any minerals exported in this country in raw materials. I'm issuing a decree today, nobody, no artisan, nobody at the airport is going to allow exportation of materials in raw form. If they do, I'm going to arrest them. It's as simple as that. We must add value here and then export them. There's one item which they bought $200 here, and they sold it after processing $700. You see, and that's how much we are being cheated. Izi zikubwera President Mutharika atangolengeza kuti boma lake layika chidwi m'magawo anayi achakudya, ndalama zakunja, mafuta agalimoto komanso feteleza pofuna kuthana ndi mavuto ena omwe Amalawi akumana nawo pakadali pano. Hilda Ngomano kuwerenga ripoti lomwe walemba mtolankhani wathu Charles Chindongo. Boma lasankha a Arthur Chipenda kuti agwirizire udindo wa mkulu wa bungwe la MBC kuyambira pa 21 October 2025. Achipenda, omwe anali mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zofalitsa nkhani, akubwera ku bungwe la MBC pomwe a George Kasakula anawayimitsa kaye ntchito. Achipenda agwira ntchito ku unduna wa zofalitsa nkhani kwa zaka zoposa 20 ndipo posachedwapa analinso mneneri wa ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna. Nkhanizi zikukufikani kuchokera kuno ku MBC. Tiyentonenso mitu yake. President Mutharika wati udindo wa nduna za boma komanso wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kamzingeni Chihana ndi kutumikira Amalawi osati kuchita ndale. Boma lasankha a Arthur Chipenda kuti agwirizire udindo wa mkulu wa bungwe la MBC. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers ikumana ndi Mafco mu mpikisano wa TNM pomwe ikufuna kufananitsa mapointi ndi timu ya Bullets. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Bungwe la Habitat for Humanity lati ligwira ntchito ndi boma poonetsetsa kuti anthu mdziko muno akukhala mnyumba komanso malo ovomerezeka ndi malamulo a khonsolo ya m'mizinda. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, a Crispin Chavula, wanena izi bungwe lawo mogwirizana ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe atasintha malo a Area 27 ku Lilongwe kukhala dera lovomerezeka ndi khonsolo ya Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili. Kusintha dera la Area 27 ku Lilongwe kuchoka pa dera lomwe linali ndi nyumba zosalongosoka nkukhala dera lovomerezeka ndi boma kudayamba mchaka cha 2022 pamene bungwe la Habitat for Humanity mogwirizana ndi khonsolo ya Lilongwe adayamba kukonza malowa. Kuyambira nthawi imeneyo, derali tsopano lili ndi misewu yodalirika, madzi abwino komanso nyumba zodalirika kwa anthu ovutikitsitsa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Habitat for Humanity, a Crispin Chavula, wati bungwe lawo lipitiriza ntchito yokonza madera ena a mdziko lino omwe ngosavomerezeka ndi boma kuti akhale ndi malo ovomerezeka. Takhaso tikugwira ntchito ndi azimayi amene akumasunga kandalama kawo kudzera mu njira ya banki nkhonde, kuti kudzera mu ndalama zimene akupeza azitha kukonza nyumba zawo kuti zizikhala zabwino. Ndi anthu ambiri mutati muone mu chigawo mu zimenewo amanga ndi kukonza manyumba awo, ndipo pano pakuoneka bwino. Ndipo mlembi wamkulu mu unduna wa maboma ang'ono, a Esme Kenja, wati boma lipitirira kugwira ntchito ndi mabungwe omwe si aboma posintha miyoyo komanso madera omwe anthu akukhala mdziko muno. Nthawi imene kunabwera zisokonezo za madzi zija, pali malo ambiri amene tikukonza, komano taonanso kuti chimene chichitika kuno ndi chinanso mwachitukuko chimene bomaso likupanga, kuti tagwirizana ubale ndi makonsolo amene tili nawo amene ali m'manja mwa unduna wathu kuti ayang'anenso mbali imeneyi kuti tiyende malo ena. Inenso ndimawunikira kuti tilinso ndi Kauma. Dziko la Malawi, kuphatikizapo maiko ena pa dziko lonse lapansi, mogwirizana ndi bungwe la United Nations komanso Habitat for Humanity, amakondwerera mwezi wa Oktoba ngati mwezi wokumbukira ntchito za matawuni komanso mizinda kuti zikhale zodalirika, zotetezeka ku ngozi, komanso kuona kuti anthu osiyanasiyana akukhalirana limodzi popanda vuto. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ofesi ya zaumoyo m'boma la Lilongwe yapempha anthu m'bomali kuti ayike chidwi potsatira njira zopewera nthenda ya zilonda zapakhungu ya Mpox, pomwe nthendayi ikupitirira kufala. Izi zikudza pomwe boma la Lilongwe lili ndi chiwerengero chokwera kwambiri cha nthendayi. Anthu 180 ndi omwe apezeka ndi nthendayi m'bomali mwa anthu 134 omwe apezeka ndi nthendayi mdziko muno. Mneneri wa ofesiyi, a Richard Mvula, ati akufikira anthu ndi mauthenga okhudza nthendayi yomwe ati ndiyopeweka. A Mvula akulankhula ndi mtolankhani wathu Chisisi Moyo. Matenda a Mpox kumali mwathu muno Lilongwe ndimene ngatino kochokera matenda awa, chifukwa anthu onse ambiri amene adwala matenda awa, anapezeka ndi matenda awa, chigulu chambiri chikupezekera kuno ku Lilongwe. Pa anthu 10, ndikuti anthu 9 akukhala kuti achokera muno mu Lilongwe. Ndi wina yense amene akudwala Mpox amabwera kuchipatala, ife pogwira nawo anthu aja ntchito, powathandiza, timakhala pa chiopsezo chachikulu choti tikhoza kutenga matenda awa, chifukwa njira ikulu yotengera matenda awa ndikukhudzana. Choncho munthu akabwera chipatala, so timangomuyang'ana, timene ngati mugwire, timuoneone. Choncho pomugwira ndi kumuona, timakhala kuti tikutenganso pa chiopsezo, tikhotenganso matenda amenewa. Ndiye tikuyang'ana kwambiri ogwira ntchito chipatala, komanso pali magulu ena anzathu amene amakhalanso pa chiopsezo, mwina ngati anzathu amene mwina azimayi amene amayendayenda madzulowa usiku, amene also ti amene tikuwaganizira. Komanso pali magulu ena anthu amene tionera kuti timatchula kuti ma key population, amene waso ndi amene tikuwaganizira. Komanso kwa iwo amene yona kuti, mwachitsanzo, ngati inu mwapezeka ndi Mpox, ndi kuti anthu amene munayenawo, ngati munayandikana, mati ma contacts, kandi ku office kapenanso kandi ku nyumba, amene onso ndi amene tikuwapatsa katemera. Choncho tikuyang'ana kwa anthu amene anasamalira munthu wodwala kapena anali pamodzi ndi munthu amene anapezeka ndi matendawo, komanso anthu amene mwina anza azimayi amene amayenda madzulowa, komanso tikuyang'ana kwambiri achipatala ndi anthu amene tikuwaganizira kuti tiapatse katemera amene kuti tiateteze. Khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yapempha anthu komanso makampani kuti athandizepo pa ntchito yolimbikitsa ukhondo ndi kuchotsa zinyalala mu mzindawu. Mneneri wa khonsolo ya Mzuzu, a Macdonald Gondwe, amayankhapo pa vuto la kuchuluka kwa zinyalala mu mzindawu. Eni ake amashopu, tionetsetse kuti tili ndi kabini pambali, chifukwa nyasi zija zikaliziponya mu mabini zimakhala zosavuta kuti ife ya khonsolo tikabwera. Ngati panopa tili, timangotenga nyasi zija ndikutaya muchibini chathu chachikulu, kena kukataya kumene timakataya kunsilo. Ndiye vuto limene lolo limabweradi, limakhalapo, makamaka khala kuti mwina tikupitano, tikuchokera ku pa Chingerezi timati ku weekend, tikuchokera ku kopumira ntchito, Saturday, Sunday. Ndiyeno nkhani yake imakhala imeneyoyo. Tikakamba za mahwilubala amakhala ochepa, tikakamba za zosesera, matsache amakhala ochepa, maplastic amafuna tizitsulo tinatake toti tizicha kubola chonchi, kumangobaya chonchi, timakhalanso tochepa. Ndiyeno ndi pempho chabe kuti pamene khonsolo ikuchita mbali yake, ifenso anthu amuno mu Mzuzu, kaya ndi ochita malonda, kaya ndi ma organization, ma NGO, makampani aboma, atha kulowererapo ndi cholinga choti pamene ifeyo ngati khonsolo situ Mu nkhani za masewero, Mighty Wanderers masanano isewera ndi Blue Eagles masewero a mu TNM Super League, ndipo ngati iyipambane ichepetsa kusiyana kwawo ndi mapointi ndi Nyasa Big Bullets. Wanderers ili pa nambala yachiwiri ndi mapointi 42. Olemba nkhani wathu Praise Majawa wabwera kuzafotokoza zambiri. Praise, takulandira. Thokoza kwambiri. Tatiuze kuti pano mpikisano ulipo otani? Mpikisano ndiye wafikapo pakadali pano. Mmene wafotokozera, Mighty Wanderers masanano ili mbwalo za masewero pa Nankhaka kusewera ndi timu imeneyi ya Blue Eagles. Wanderers ndi 42 points pa number 2, pomwe timu ya Blue Eagles ili pa number 7 ndi 28 points. Ukatione mmene matimu ako andandira pa Ndondomeko kapena kuti pa mndandanda wa matimu amenewa, Bullets ndimwe ili pa nambala yoyamba ili ma point 49, timu ya Wanderers pa nambala yachiwiri 42, Silver Strikers ili pa nambala yachitatu ma point okwana 39, kutanthauza kuti mpikisano wakula kwambiri pakati pa matimu atatu amenewa. Wanderers lero ikuyenera kuti ipambane kuti ichepetse mwayi, ichepetse ma point omwe akusiyana ndi timu ya Bullets. Ngati pano mmene zilili pano akusiyana ma point okwana 7, kutanthauza kuti ndi ochuluka. Ngati lero angapambane, abwezeretsa kusiyana kwawo pamene anali ma point okwana 4. Nde Bob Mpinganjira akudziwa kufunika kwa masewero amenewa, koma Dick Lakens akakuona imene mputsa timu ya Blue Eagles akudziwanso kufunika kwa masewero amenewa, feke ziyathandizira kuti mwina aziganiza zoti atsirize matimu 8 oyambirira kuti adzasewere nawo mpikisano wa top 8 chaka chamawa. Nde mpikisano wafikapo wapakadali pano, matimu amene tingaluze kuti ndi amene akuoneka kuti atha kunyamula chinthuchi ndi timu ya Bullets, Mighty Wanderers komanso Silver Strikers. Chabwino, tatiuze kuti mwina masanano kuli masewero ena ati? Masanano kuli masewero pa bwalo limene la mpira ku Chiwembe kuno ku Blantyre pakati pa timu ya Ekhaya FC koma ndi timu ya Kamuzu Barracks, komanso ku Civo kukhale masewero pakati pa timu ya Civil Service United ndi Mighty Tigers. Tanena kale za masewero a Blue Eagles ndi timu imeneyi ya Mighty Wanderers panankhaka. Ni masewero atatu omwe akhalepo masanano. Dzulo kunali masewero awiri: Bullets akunjetsa timu ya Mafco ndi zigoli 3 kwa du, Silver Strikers omwe akuteteza katswiri umenewo akunjetsa timu ija ya Click Sporting ndi zigoli 2-1. Ndiye kungokamba mmene masewero mwina alili pano mu TNM Super League ndi mmenemo. Chabwino, Praise, kuli masewero a Bullets ndi Wanderers la Mulungu. Atatiuze kuti magulu okhudzidwa ndi ati? Magulu okhudzidwa kwambiri apa ndikuti ndadindo ku Bullets iko feka aonetsetse kuti nkhani yokhudza chitetezo ikhale yabwino. Awa ni masewero akulu kwambiri. Tikamakamba nkhani yokhudza ku maseweroko, ngati pali masewero akulu ndi a Blantyre Derby pakati pa timu ya Bullets komanso timu imeneyi ya Mighty Wanderers. Ndi tinamva kumbali ya Bullets kuti matikiti okwana 11,600 ndomwe awakonza kuti agulitsidwe mu stadium ya kamene kuti bwalo limene la Kamuzu imatenga anthu okwana 12,600. Ndiye tiona kuti agulitsa onsewo. Fake chaka chatha malonda anayenda bwino kwambiri, ndalama zokwana 154 million zomwe zinapezeka. Chaka chino chiyembekezo chilipo kuti mwina apanga ndalama zambiri, koma mwina pempho likhale kuti ena mwina kuyang'anira masewero omwewa kuti matumba mwawo mukhale ndalama zochuluka. Iya, ayawa ndi masewero, tasiye kuti apange ndalama zambiri, osewera athandizika, masewero athu apita patsogolo, ngakhale oyendetsa ligiyo athandizika. Koma onse okhudzidwa akuyenera akonzekere bwino masewero ala Mulunguwa. Ngati tili ndi masewero akulu mdziko muno, timakamba Blantyre Derby. Akuti onse okhudzidwa akonzeke bwinobwino. Praise, takuthokoza chifukwa chobwera mu studio muno. Olemba nkhani wathu Praise Majawa kutifotokozera zina ndi zina zokhudza nkhani za masewero. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake.